Bayrok bahai tongbai khakhayo norok jotono kaham korongno tongbai hanai ang bahai kaham korongno tongjao henke tini school murao kisa berai tongpaimani phung achiri chiri o hingke belai kheno kha srango o bahai achiri chiri rok berai achiri chiri rok school mat rok guri naikhakai school mat kotorma ground kotorma o guri ui naikhakai belai kheno kha srango belai kheno tongthotok hingke norok bo jefuru boring o phung achiri chiri basaui norok o bahai no school mat rogo ba lama rokung rogo himdi guridi hingke kha haino srangui hai phungni nobar belai kheno kha srangrwo borok no hingke aboni bagui norok bo haino guri laidi phung aikhakke basadi dotino gatai o bahai ke school mat rogo guridi himdi jora jora o chwng byam bo khaina nango jora jora chwng exercise bo khlaina nango hingke khlaike belai khe chini sak bwsakni bagui sorini bagui belai kheno hamo hingke bayarok norok bo haino phung achiri chiri bachaoui exercise khlaidi tai phung achiri chiri bachaoui school mat rogo himdi lama rokung himdi hingke kha srangnai belai kheno sak sorini bagui belai kheno kaham hingke tabang tukuimu swi khumulung bwkhak thanai tini khumulungo first plenary session program tongo o program o belai kheno khnajaknai kok rok khnai mano belai kheno nangmani kok rok tini oro bubakra phainai tabuk ang khumulungo phai sokpaikha hingke sokpai aro program chengyaku hingke chwng iko dol dol tei phailai tongo hingke tini nangmani belai kheno nangkukmani program o kok rok tabuk khe maisa lainai nanai tongo dol kwbangma kheno line romlaijak hingke mai janija piang twiwi line rok minawi chwng machalainai torni bagui himlai oro dol kwbangma aboni bagui abo hai khe mai machalainai se. Maisa bai mani yagulo watui phaikha watui phaimai thak sorok sorok wngkha hingke haino hai dai waisa first plenary session ni program o attend khlai piuka hingke borok kwbangma khe achuklaijak hingke belai nangmani kok rok oro sakjakha saklaijaka hingke kaham khe no chwng achuklaina khwnalaikha hingke bubakra bo phaijak tini chini bubakra oro phaijak bobo kok sanai tini bini kok no khwnana hnai nansingtong মহারাজের কাছে গিয়েছিল সেই 2000 সালে 9টা ডিপার্টমেন্ট ডেপুটি ডাইরেক্টর র্যাঙ্কের অফিসারকে এডিসির আন্ডারে দেওয়া হয়েছিল গভর্নর সই করে অ্যাপ্রুভ sini parani laifalnogo poriskar tongo ang tabuk poriskar na darang hwnui naio hingke norok naibaidi pori ni amtike pulo haike hului bono hingke bono serka khe kutung kutung tak talaini ka to nah de kiting khe hulka redarang naibai gira de ya ta bono thokok sisona katai ni amtike serei abo sini parani dogan Sonde. Dogan. Serna dareng naibidi bairo. An doganya to bo. An pai phalno ya malik tong bini ang khara hain tini ser nai khata sai nai gena le dareng. Yanaro bahayang jak baikya. Comments khaidi. Khaya. Gona hari kiting ke hulka kisa sitra ka ko mo koy. Thok bo kaham ke serja koro thok kaham no bazar ni teng thok jabo dam ni thok ke hokorok bo kare he gas bai se khai jau ke narok nangkha ke saphai bedi phai sini kabini pai phal dogan no belai khan puri bo thok mui bo thok thok songjak aro narok nangkha na phai di order khai manu